Хьэбэз жылагъуэм и бэдаущ советымрэ къуажэ администрацэмрэ я къыхэлъхьэныгъэкӏэ мы гъэм ирагъэкӏуэкӏащ унагъуэ пщӏантӏэхэр гъэщӏэрэщӏэнымкӏэ зэпеуэныгъэ. Абы хэтахэщ Хьэбэз къуажэм дэсхэу Мэджыдэ Володя, Тут Азэмэт, Амирокъуэ Мухьэдин, Дыщэкӏ Хьэсэнбий, Дыщэкӏ Хьэзрэт, Шорэ Юрэ сымэ. Псом деи зэхуэдэу слъэгъуара къабзэныгъэм пылъхэ, тӏэкӏу нэхъ мыхьэзыри нэхъыфӏу зыщӏари псом дей гъэщӏэгъуэныр къыхэпхмэ, къабзэныгъэр апхуэдэу япэ ирагъэщу щыт, модэм кӏэлъыжэхэкъым. Нтӏэ, нобэкӏэ хуей псэуну, я бжэӏупэри жэнэт, жэнэт ӏухьэпӏэм хуэдэу щыхь, зэрыжаӏэм хуэдэу, дахэу, я унэхэри фӏыуэ. Я пщӏантӏэри апхуэдэу къищӏыкӏауэ, мывэкӏэ къищӏыкӏауэ. Хадэм ухыхьэми щэ иджысту зэрыщыта зэплъахэми къабзэу зэрахьэ, хадэ цӏыкӏухэри апхуэдэу зэрахьэ. Нтӏэ къуажэм ущыдэскӏэ хадэшхуи хадэ цӏыкӏуи уиӏэн хуей, былым гуэри уиӏэн хуейкъым. Къазми джэдми ахэри зепхуэн хуейщи, я нэхъыбэм яӏэхэ, адрейхэм уже жэм зэрахуэжкъым. Ауэ нетӏэ жысӏа, иджыри жысӏэну, сыт щыгъуи жысӏэну, Къабзэныгъэр ар щӏыпӏэ кърахауэ мыбы къахьакъым. Дэ ди лъэпкъым ди псэм хэлъ, ди лъым хэлъ. Адэ, адэ, епщыкӏущанэ лӏыщӏыгъуэм къыщыщӏэдзауэ, епщыкӏубгъуани хыхьэу а къухьэпӏэ къэралхэм къикӏыурэ къакӏуэу щыта цӏыху еплъыну псэукӏэм. Дэ тпэмыщӏу нэгъуэщӏхэм дей кӏуэт урысхэм, мис мы ди гъунэгъухэм дей. Дыдей къакӏуэу щытати, а щӏэныгъэлӏхэм, а дин зезыхьэхэм ятхыжауэ, я ӏэдакъэм щӏэкӏауэ Иджыри книгэ щыӏэ. Дэ фӏы тхэлъ лӏыгъэри, цӏыхугъэри абы пэмыщӏыжу къабзагъэрат. Унагъуэ кӏуэцӏкӏи зэгъэзэхуауэ, пщӏантӏэри дахэу, сыт яӏэми зэгъэзэхуауэ уӏэбэм къызэрыпщтэным хуэдэу апхуэдэу пылъу щытати, ар яхэлъщи, йокъу. А зэплъахэм я дей гъунэгъу яӏэ. А гъунэгъухэр щыблэкӏкӏэ, лъагъунлъагъу къакӏуэми йоплъри, езыр мэкӏуэжри е и лӏым жриӏэну. Е и быным жиӏэну, Алыхь, Алыхь, ар мыпхуэдэу мэпсэури, абы щыщ тӏэкӏу дэри мыпхуэдэу дывгъэщӏ. Щапхъэ трахыну. Щапхъэ трахыну. Щапхъэ ӏуэху дэ зетхуэ. Псоми зэлъащӏысыну, мис мы ӏуэхур-щэ. Мы илъэсхэм къуажэдэсхэм я псэукӏэр заужьа. Адрей къуажэхэри ара зэрыщытырауэ. Мыр, нтӏэ, райцентрэщи, нэхъ псэукӏэми зрагъэз. Гъэщӏэгъуэныракъэ, а мащӏэ тӏэкӏу, нтӏэ хэхъуэр псоми зэхуэдэкъым. Алыхьым щигуэшым щыгъуэ насыпыр и ныкъуэм мащӏэу ирита, и ныкъуэм нэхъ куэду иритащи, шэч хэмылъу а псэукӏэр зэхуэдэкъым. Абы щхьэкӏэ зыбгъэгуси хъунукъым, нэгъуэщӏу зипщӏ хъунукъым. А уиӏэ тӏэкӏур, а нэхъ мащӏэ къызыхэхъуэм иӏэ тӏэкӏур зэрегъэзахуэри, мобы щапхъэ зэплъам абы щыщ къыхихыну пылъ. Апхуэдэурэ зэныкъуэкъурэ, зэмыижу, зэмыфэгъуу, зэныкъуэкъурэ япэкӏэ кӏуэтэну дыхуей. Езыхэри хуей апхуэдэу. Дэри дыхуейщи, ара мы щӏедгъэкӏуэкӏар нэхъыбэу. Зэпеуэныгъэм хэта унагъуихми я пщӏантӏэхэр зэрызэрагъэпэщар, зэрагъэщӏэрэщӏар щӏаплъыкӏа нэужь, ар нэхъ къызэхъулӏауэ къыхагъэщар Хьэбэз дэс Тут Азэмэтщ. Пэжу, мы унагъуэм я псэукӏэр щыплъагъукӏэ уи гур хохъуэр, уи нэм къыӏуихьэр апхуэдэу дахэщи. Тутхэ я пщӏантӏэм зы плӏанэпэ иӏэкъым гупсысэ хэлъу зэмыгъэпэщауэ. Дэнэ лъэныкъуэкӏи къыхэплъ удз гъэгъа зэмылӏэужьыгъуэхэм пщӏантӏэр нэфӏэгуфӏэ ещӏ, уи гур хегъахъуэр. Хьэбэз къуажэм зи пщӏантӏэ нэхъ зэгъэпэщауэ къалъыта Тут Азэмэт пщӏэ зыхуащӏ дохутырщ. И унагъуэм деж къарукӏэ зэгъэзэхуэн хуей цӏыхухъу ӏуэхухэр абы и пщэ дэлъми, пщӏантӏэ гъэщӏэрэщӏэныр зи нэӏэ щӏэтыр Азэмэт и анэ Фатимэщ. Сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ къыумыӏэтми, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ умыщӏми, япэ увыпӏэр къыщыпхькӏэ ар куэд и уасэщ. Сэ сыхуейщ ди къуажэр хэт и пщӏантӏи, хэт и уэрами къабзэу, дахэу, удз гъэгъахэр иту щытыну. Си гуапэ хъуа жыпӏэмэ, си гуапэ хъуащ-тӏэ. Дэ дыщыцӏыкӏум къыщыщӏэдзауэ ди анэм и пщӏантӏэр сыт щыгъуи удз гъэгъам къикъутэу щыта. Блэкӏхэр къэувыӏэмэ къеплъу, мэ дахэ, фиалкэм и мэ дахэр пщыхьэщхьэ хъумэ хьэблэр къызэхуишэсу жыхуэпӏэм хуэдэщи, абы къыщыщӏэдзауэ сэри сфӏэфӏ хъуагъэнщ удз гъэгъар. Дэн дей сфӏэфӏщ удз гъэгъар итмэ, дэн дей сфӏэфӏщ дахэмэ, къабзэмэ. Ар зыфӏэмыфӏ щыӏэу къыщӏэкӏынкъым. Солэжь лэжьапӏэм сыкъикӏыжа нэужькӏэ. Жэщым жэщ ныкъуэ нэгъунэ сыдэтами, си удз гъэгъахэм сопсалъэ, ахэм дахэ яжызоӏэ, дахэмэ сфӏэфӏщи. Сфӏэфӏу солэжь. Уи ӏэм ищӏэфыр быщӏэмэ, уи урамрами, уи къуажэрами, уи пщӏантӏэрами, уи ӏэм ар къабзэ ищӏыфынущ. Абы удз гъэгъа, зы удз гъэгъа цӏыкӏу хилъхьэфынущ а уи ӏэм. Ар бгъуэтыну а удз гъэгъа хэплъхьэныр, абы мылъкушхуэ хуейкъым. Ар зыхуейр фӏыуэ плъагъун къабзэныгъэр, фӏыуэ плъагъун дахагъэр. Ар фӏыуэ плъагъумэ, ар пхузэфӏэкӏынущ. Сэ си жагъуэ мэхъу урамхэм сыщрикӏуэкӏэ я бжэӏупэ, я пщӏантӏэ, я куэбжэм зэщӏэкӏауэ удз. Ар фӏанэ къащти, гъэкъабзи къабзэ цӏыкӏу хъуну. Пари хыумылъхьэми, пари умыщӏми, къабзэ цӏыкӏуу щытыну. Хьэбэз жылагъуэм щрагъэкӏуэкӏа зэпеуэныгъэм къыхагъэщащ Мэджыдэ Владимири. Ауэ мыбдеж гулъытэ зыхуащӏар абы и пщӏантӏэракъым, нэхъ урамыр зэригъэдэхаращ. Къызэрыщӏэкӏамкӏи, мы ӏуэхум ар илъэс щэщӏ хъуауэ йолэжьыр. Къызэрезгъэжьа щӏыкӏэри ара. Мусорыр тфӏракӏутмэ, дгъэкъэбзэжмэ, гугъу сехьт постоянно. Машинэкӏэ къашэурэ къракӏутхэт. Итӏанэ советми добро къыдатыр аби. Си щӏалэмрэ сэрэ япэ щӏыкӏэ чийм тхури мыр зэхуэтщӏа чий цӏыкӏукӏэ. Итӏанэ жыг хэсу щӏэздза. Итӏанэ ятӏэ къезгъашэр аби хуэм-хуэмурэ згъэзахуэурэ удз хэсхьа. Удзыр къэкӏын щыщӏидзэм мыдрей жыг цӏыкӏухэр хэсхьэри, сыкъеплъри, жыгхэм цветокхэр ягъусэн хуей жызӏа. Хуэмурэ цветокхэри щӏэдзащ, нэмыщӏащ. Мазитӏ, мазищ текӏыр аби чий тхуэхуауэ щытар зэрымыщӏэкӏэ е еуэлӏа. Сыти ирахьэкӏа хъуа чий цӏыкӏухэр. Си щӏалэм селъэӏур аби, иджы мис мы флъагъу оградэхэр езым игъавэурэ, мыпхуэдэу щӏэуэ тщӏыжа хъуа. Пщэдджыжь къэскӏэ кӏэлъоплъ, псы щӏыдокӏэ, удзым и зэманыр къэсмэ пыдоупщӏ, жыгхэр апхуэдэ къабзэ. Цветокхэр сэ къызогъэкӏыж рассадэу, пари къэсщэхукъым. Мэджыдэ Владимир нобэ ландшафтный дизайнер жыхуаӏэхэм зыкӏи къащхьэщыкӏкъым. Хьэбэз районыр къапщтэмэ, ӏуэхущӏапӏэу, унагъуэ пщӏантӏэхэу абы игъэщӏэрэщӏар куэдыкӏейщ. Гъэщӏэгъуэнри аращи, Вовэ и япэ ӏэщӏагъэм зыщыхуеджар Черкесск дэт музучилищэм и цӏыхубэ макъамэ ӏэмэпсымэхэмкӏэ и къудамэм, етӏуанэу абы къиухащ Ленинград дэта профсоюзхэм я ищхьэ еджапӏэр, иужьым Хьэбэз и псэупӏэ хъызмэтым щыӏухьэм мазищкӏэ ягъакӏуэри Москва щеджащ. Мис абдеж къыщегъэжьауэ Хьэбэз районыр егъэщӏэращӏэр. Ди здоровьемкӏи хуабжьу къытщхьопэ, цӏыхухэмикӏ блэкӏыхукӏэ щогуфӏыкӏхэ нэмыщӏхэ. Илъэситӏкӏэ узэӏэбэкӏыжым мис ди гъунэгъу щӏалитӏ Ростов дэсху Къэжэрхэ яйуэ, Султанрэ Муратрэ. А тӏур зэхыхьэр аби детскэ площадкэ кърагъашэри, мо детскэ площадкэр сабийхэм хуагъэува. И апхуэдэу мис ди набережнэм дей центр культуры хуэдэ хъуауэ. Сабийхэр пщэдджыжькӏи школым мыкӏуэ щӏыкӏэ щыджэгу мэхъу. Субботэ-воскресеньем изу итхэр сабийхэр. Загъэпсэху, мэджэгу, нэмыщӏхэри. Дэри дыщогуфӏыкӏ, сабийхэр зэгуроӏуэ, зопсалъэ, нэӏуасэ зэхуохъухэри, а зымкӏи зыуэ фӏы хъуа ахэр. Я адэ-анэ щӏалэгъуалэу къакӏуэхэрикӏ апхуэдэ къабзэ зэбгъэдэсу зопсалъэхэ, нэмыщӏхэ. Мис мыпхуэдэу щэ хэт и пщӏантӏикӏ къыдэкӏыпӏэхэри нэмыщӏхэри ягъэкъабзэу, мыпхуэдэу дахэ щытмэ, ди къуажэр нэхъ дахэ хъуну, нэхъ фэ къытеуэнущ, нэмыщӏынущ. Пример къыттрахыу, мис апхуэдэу псоми ящӏхэмэ, сэ схузэфӏэкӏкӏэ садэӏэпыкъуну. Хьэбэз къуажэм и теплъэр егъэфӏэкӏуэным хуэгъэза зэпеуэныгъэр дяпэкӏи ирагъэкӏуэкӏын я мурадщ. Жылагъуэм и бэдаущ советым и тхьэмадэ Хьэкъун Назир мы ӏуэхум гупсысэ куу дыдэ хилъагъуэу къыддэгуэшащ. Мы ӏуэхугъуэм зы хьэлэмэт хэлъщ икӏи. А дахэу жэнэт бжэӏупэ здащӏахэм я сабийхэм, мис Володя и сабийхэм, а дыздэкӏуам я сабийхэм ар хуабжьу пылъ абикӏ. Ахэр щӏапӏыкӏ абы. Дэ ар щапхъэу яӏэну. А я быным я быныжхэри, а цӏыкӏухэри нобэ яӏыгъам хуэдэу, ари щхьэхуэу унагъуэ ящӏу тӏысмэ, мы ди анэ-дядэм ящӏам хуэдэу дэри тщӏыну жаӏэнущи, Ари апхуэдэу фӏым къыхэхъуэнукӏэ, мис абы ди гуапэ ещӏ ари а ӏуэхугъуэм. Нтӏэ ари щапхъэ хьэлэмэт мэхъу, псэукӏэм елъытауэ. Ара, мы дунейр фӏымэ, къэралыр мамырмэ, нэхъри нэхъыфӏу дыпсэуну. Къэрал мамырыр Алыхьым къыдит.